Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Nyob zoo rau nej sawv daws na. Ob hnub no tsis muaj roj khiav tsheb ces rov qab coj nej peb tuaj mus ncig nroog Vias Xais dua na. Zaum tas los peb twb mus ncig ib zaug puag pem peb lawm. Zaum no peb mus saib qhov tsua na. Los na, leej twg los nrog kuv peb mus na, peb pab kwv tij kwv npawg no peb pais ncig ua si dua na. Leej twg pom no ces nrog kuv peb mus saib na. Tsis tau pais dua li na. Thawj thawj zaug na. Ob hnub ntawd kuv coj peb mus no, peb mus puag pem lub pob tsuas siab siab puag pem no, puag pem no. Ces tsam no peb ho mus saib cov qhov tsua los hais tias cov qhov tsua no ces peb mus saib seb zoo li cas na. Los ces peb mus ua ke na. Peb ob peb leeg no xwb na. Zoo nkauj tab sis los nag ntub tas tsis zoo zaum li yom. Nce tsev tej no saud siab thiab yom. Yom, tab los thiab yom. Yom. Txoj chaw yuav pib ntawm no na, yuav ntawm no na. Pib peb plaub leeg na. Pais na, nrog peb mus na, yuav txog tam sim no na. Peb tuaj lig zog lawm. Tias yog tuaj ntxov ces lawv coj mus ces ntau lub heev no tab sis peb tuaj lig zog ces ntshe pais pom ib lub ob lub xwb na. Li cas los peb pais ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. 4 moos lawm, peb pais lub pem, pais lub ze xwb na. Npaj lig zog, tam sim no twb 4 moos lawm, twb pib lawm thiab ces pais seb pom li cas na. Peb mus ua ke na. Nws saib kawg, pem twb los na ho, pem los na ho. Nkauj kawg. Txog na, txog no lawv hais tias yog Tham Kaib Xom no ces peb mus seb zoo li cas. No npab phab xwb. Pob qhib ntau kawg. Ha, tej zaum tau thiab tab sis mas no saud. Pais. Tham Lej Kha. No yog qhov chaw. Tham Koob Lej Kha. Muaj roob muaj tog no, tej no teb chaws thaum ub peb cov nom nyob tej no na. Zoo nkauj kawg. No tias qhov tsua na, no tias qhov tsua na. Thaij duab, thaij duab, thaij duab. ໂອ້ ລົງເກົ້າເກີນເດີ ນີ້ຕິດຕໍ່ຕົວເຊົາ ຕົວເຊົານະ ລົງເກົ້າເກີນນະ ເຊົານອນລະວ່າລົງເກົ້າເກີນນີ້ເນາະ ລົງເກົ້າເກີນ. ລູກນ້ອງລາວເຊົາທີ່ຫ້ອງການ ກັນໄອພິດເຄມີ. ລົງເກົ້າເກີນເນາະ ຕອນນັ້ນນະ. ລົງເກົ້າເກີນ ເຊົານອນນະ. ເນາະ ຫ້ອງນອນປະທານໄກສອນ ພົມວິຫານ ແນ່ນອນນະ ແນ່ນອນນະ. ເນາະ ຫ້ອງນອນລູກຂອງທ່ານປະທານໄກສອນນະ ຫ້ອງນອນຂອງທ່ານທະຫານປ້ອງກັນນະ ລົງເກົ້າເກີນ. ຕົວນະ ຕາເປັນໃຊ້ລົງເກົ້າເກີນນະ. ນະ ແຕ່ຊິນ້ອງຈະເປັນໃຊ້ຕໍ່ເນາະ ເປັນໃຊ້ຕໍ່ລໍລະ ເປັນໃຊ້ຕໍ່ເນາະ ຕຽມເພິ່ນຂອຕໍ່ເນາະ ມາເປັນໃຊ້ຕໍ່ໝູແກ. ມັນຕົວຢູ່ນີ້. ຕອນນັ້ນລົງເກົ້າເກີນ ຕອນນັ້ນນະ ເພິ່ນຂວາ ຕອນນັ້ນນະ ເນຍ ມັນກໍສົນໃຈຈົບບໍ່ ໂຕ ເຮັດເປ ເຂົ້າເລີຍ ລົງເກົ້າເກີນນະ ເນາະ ຢາລະຫາຍເຈຍ ເນາະ ຢາເປທ່ານໄກສອນ ລູກເຈ ປະເຈນະ ນ້ອງນະ ລູກຂອຈົວປະເຈ ລູກເຈ ເຊີຍໍເຖົ້າ ສະໄໝ ຈອດໆ ເນາະນະ. ປອກເຂັງດາວຕຽວ ຈາກນັ້ນລາວໃຊ້ກີ ເມເກີ ຂອງເມເກີ ເຈົ້າຕົວໜຶ່ງນະ. ເປີດເຊີເຕີຕອນນັ້ນນະ ຢໍບໍ່? ເປີດເຊີເຕີຕອນນັ້ນນະ ເລີກທໍ່ຊື່. ຕອນນັ້ນເຊີເຕີນັ້ນເລີຍນະ. ໂອ້ ດາກະຕາອີຊາເຈລົງເກົ້າເກີນ ຕອນນັ້ນລາວທີ່ຫ້ອງປະຊຸມສຸກເສີນ ເນາະ ຢາເທົ່າວ່າຈະວ່າເຈຍໍ ຕິດໄທລູກເຕະເຊີຊື່ນະ ທີ່ເນາະ ລົງເກົ້າເກີນ. ໂອ້ ລາວໄດ້ລົງເກີນ ຍິງຈີເອົາຕົວໃຊ້ເທື່ອລໍ ຍິງຈີເອົາຕົວໃຊ້ເຮົາ ຈີໃຊ້ຈີເປົ້າເລີຍເຮົາ ໄປ ໂອ້ ໄດ້ລົງ ລົງເກົ້າເກີນ. ຕິຊິເອົາຕົວໃຊ້ນະ ເຈຕົວໃຊ້ນະ ຕົວຫັ້ນນີ້ ຕົວຫັ້ນ ໄປ ນີ້ຕິຊິເອົາໄດ້ຕົວໃຊ້ນະ ເຈຕົວໃຊ້ນະ ລົງເກົ້າເກີນ ຕົວໃຊ້ນະ. Lawv tsis pub zaum li os, lawv twb tiv paib ntawd tsis pub zaum li os. No cov tub rog thaum tej chaw zaum xwb. Tawm sab nraud lub qhov tshiab. Tawm no tab tawm qhov tab koj tias neb los yom, yog puas tas peb tawm no mus ne yom, yog kawg yom. Zoo nkauj kawg. Tab peb mus nram no mus na. No yog lawv lub tsev nyam ntawm no. Zoo nkauj tas zog, zoo nkauj tas zog. Tshwm qhov puas tas dua na, tsam no na. Yus los ua neeg nyob rau toj. Rov qab los tshwm qhov qub puas tas. Tas yog peb mus tim no mus, tim no ntoo daj daj, tim no lawm tod puas tas peb mus na. Peb mus tig lawm tod na. Tas peb mus no pem na, puas tas na. Peb mus qhov no pem na. Ces tawm pem no los. Hauv lub qab tsuas no khoob loj kawg lawm, zoo no tab sis hauv mas zoo nkauj kawg na. Peb mus saib lub tshiab na, tam sim no peb coj nej peb mus saib lub tshiab na.